Дуҫтар, белеүебеҙсә, быйыл Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғариповтың тыуыуына 90 йыл. Ошо уңайҙан уның исемен йөрөткән гимназияла бөгөн матур линейка үтә. Быға тиклем был тантаналы сара бөйөк шағирыбыҙҙың тыуған көнөндә 12 февраль үткәрелһә, быйыл дистанцион уҡыу сәбәпле байрам датаһы күсерелде. Әммә әҙерәк һуңғараҡ ҡалып үткәрелһә лә, тантаналы линейка бик матур үтте. Уҡыусылар Рәми Йәғәфәр улының шиғырҙарын һөйләне, шағирҙы иҫкә алды, уның шиғырҙарына яҙылған йырҙарҙы ла башҡарҙы. Нисек линейкаға әҙерләндегеҙ, һөйләп үт. Линейкаға әҙерләнеү бик көслө барҙы, сөнки беҙ бит Рәми Ғариповсылар, уның исемен тап төшөрөргә тейеш түгелбеҙ. Шуға беҙ һәр саҡ әҙербеҙ. Һин Рәми Ғарипов тураһында нимәләр беләһең? Рәми Ғарипов ул бөйөк шағир, беҙҙең еребеҙ, илебеҙ, телебеҙ өсөн янып торған кеше. Ул минең өсөн остаз. Ә һиңә был гимназияла уҡыуы ауыр түгелме? Был гимназияла уҡыуы еңелдәрҙән түгел, әлбиттә. Һәм башҡа мәктәптәрҙең уҡыусылары алдында беҙ үҙебеҙҙең яуаплылығыбыҙҙы тоябыҙ, сөнки беҙ бит ғариповсылар, һәм уның исемен йөрөткәс, беҙ һәр саҡ бөтә ерҙә лә үҙебеҙҙе яҡшы яҡтан ғына күрһәтергә тейешбеҙ. Байрамға ҡунаҡ та килде. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Мөхәммәтсәлим Өмөтбаев һәм Шаһит Ҡоҙайбирҙин исемендәге премиялар лауреаты, Ҡырмыҫҡалы районының почетлы гражданы, гимназияның иң оло сығарылыш уҡыусыларының береһе Шамил Шәмсетдин улы Ҡоҙаҡаев. Ул уҡыусыларға иң изге теләктәрен еткерҙе. Тырышып уҡырға, әүҙем булырға өндәне. Әйткәндәй, элек-электән Рәми Ғарипов исемендәге гимназия төплө белем бирә. Шуғалыр ҙа бында күптән бәләкәй саҡтан уҡырға хыяллана. Был гимназияға нисәнсе класта килдең һәм уҡыуы ауырмы? Мин был гимназияға 7-нсе кластан килдем, Учалы районынан. Һәм уҡыуым да еңел түгел инде. Әммә ләкин миңә бик оҡшай. Һин Рәми Ғариповтың ниндәй әҫәрҙәрен, ниндәй шиғырҙарын уҡырға яратаһың? Әҫәрҙәрҙең «Февраль буран» әҫәрен уҡырға яратам. Шиғырҙарын, «Туған тел» шиғырын уҡырға яратам. Ысынлап та, ялҡынлы, илһамлы, ҡайнар йөрәкле оло әҙиптең исемен йөрөткән гимназияла уҡыуы ҙур ғорурлыҡ һәм яуаплылыҡ та булып тора. Тантаналы сара Рәми Ғариповтың һәйкәленә сәскә һалыу һәм бер минутлыҡ тынлыҡ менән тамамланды. Мин дә ошо гимназияла уҡыуыма ғорурланам һәм сикһеҙ шатмын. Беҙҙең гимназиябыҙ артабан сәскә атһын, минең кеүек шәп уҡыусылар йыйһын һәм бөйөк шәхестәр сығарһын. Илназ Килмөхәмәтов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.